Teumeung keu la ilaha illallah, nyang peurtama durhaka keu ma keu yah. Ureuëng durhaka keu ureuëng syik, watée maté payah. Sebab ka lheueh keujadian Alkamah jameun. Na ceurita Alkamah keu ka sang nan lôn peugah ka ceurita Alkamah. Watée maté ka hanjeuet keu la ilaha illallah, teududoe trok Nabi. Ya, sampai geuyue peumeu'ah bak ureuëng syik, watée geupeumeu'ah lé mak geuh barô jeuet geukheun la ilaha illallah. Sigoe, ya, saboh. Nyan peunyeubab watée maté hanjeuet keu la ilaha illallah durhaka keu ureuëng syik. Alheuh nyan peue lom peunyeubab hanjeuet keu la ilaha illallah watée maté. Nyan teumasok meuupat. Meuupat watée maté hanjeuet keu la ilaha illallah. Ureuëng meuupat. Nabi Adam, watée Nabi Allah Adam geupeutreun u donya gara-gara ipeungeut lé Iblih. Allah neukheun Adam, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Gata bék tapajoh-pajoh, bék tapeutoe droe bak kayée nyoe. Meunyoe tapajoh, gata zalim Adam. Ideungoe lé Iblih, bah ideungoe lé Iblih, oh, nyoe keuseumpatan tapeuteubiet Nabi Adam lam syeuruga. Rupanya ikalon lé Iblih Nabi Adam seunang that-that ngon Siti Hawa. Kareuna seunang that Nabi Adam ngon Siti Hawa, hai lé Iblih. Rupanya Iblih lam syeuruga kon lagée nyan akai. Hamé kalon keu seunang gob. Mai tanyoe ipusong na ureuëng nyang hamé kalon taseunang gob. Roh syahrai. Hai taseunang gob. Nyoe akai Iblih, phon kon Iblih lagée nyan. Rupanya imita teucara tingat di watée Allah geupeugah han geubi peutoe bak kayée nyan, ibeudôh Iblih, imeusumpah Iblih. Ikheun lé Iblih bak Nabi Adam, "Adam, beudeumi Allah lôn, Adam." Ya, bak beudeumi Allah. Beudeumi Allah, Adam, gata Adam geuneuk peuteubiet lé Allah lam syeuruga. Geuneuk peuteubiet u luwa. Teukeujot Nabi Adam, "Nyoe man?" "Nyoe Adam. Tapi Adam beutapatéh lôn Adam. Nyoe na bak kayée sibak nyang geutham Tuhan nyoe. Rupanya Allah nyoe meunyoe gata tapajoh boh kayée nyoe, gata akan kekal lam syeuruga. Nyang keujeuet han geubi pajoh. Meunyoe tapajoh gata kekal." Nyang keujeuet neukalon Allah han geubi pajoh, Iblih yue pajoh. Nyang keujeuet peurintah Allah ngon peurintah Iblih sabe beurlawanan. Pajoh Adam, beukapatéh tée Adam. Beukapatéh Adam, kapajoh Adam, ngak kekal keu deumi Allah. Bak peubloe nan Allah. Imeusumpah, tingat Nabi Adam. Meunyoe kon lagée Allah peugah han mungken jibeuhe that imeusumpah ipeubloe nan Allah. Rupanya sulet jih. Nyang keujeuet adak ureuëng meusulet jinoe peubloe nan Allah. Nya kan? Gara-gara ipeubloe nan Allah keu ureuëng dapatéh. Nya ni, ureuëng-ureuëng meusulet. Keuneuk ék caleg keu meusulet. Beudeumi Allah. Akan lôn bantu droeneuh. Sulet rupanya. Hai kon mandum. Tapi le meunan. Ureuëng meusulet le peubloe nan Tuhan. Teuntayeng padum eungkot sikilo, nyang icok inoe, inoe ipusong geucok, 18 surée. Teuntayeng ilan sa ideh padum yum surée, 25. 20 hanjeuet, beudeumi Allah lôn teungku, 23 bangkai. Geucok inoe 18. Deumi Allah 23. Hana ya geutagai geupeubloe nan Tuhan. Meusigoe ngon nan surée geupeubloe nan Tuhan. Sulet. Hai kon mandum, bék salah, kan? Kon mandum, tapi le lagée nyan. Nyang keu bak Iblih phon ka dasar lagée nyan. Beudôh Nabi Adam pajoh boh khuldi, watée pajoh boh khuldi, hikmah keu geutanyoe wana. Peue hikmah geupeugét donya, man kana donya, kana tanyoe. Adak meukon geupajoh boh khuldi Nabi Adam ngon ka hana geutanyoe kan? Na ureuëng peugah, dak bék geupajoh boh khuldi ureuëng jih. Tanyoe mandum lam syeuruga, meutanyoe tan ku lam syeuruga. Meutanyoe tan, gara-gara pajoh boh khuldi maka na geutanyoe. Nyang keu rupanya nyan hikmah pajoh boh khuldi Nabi Adam geupeugét donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya. Watée treun u donya nan teupeue buet Nabi Adam phon? Mau. Klik bahasa tanyoe inoe. Ngieng pidie mau. Nabi Adam mo sabe-sabe un, un, un. Rab bée 300 thon mo sabe Nabi Adam. Nabi Adam pakon? Tingat ka salah gara-gara pajoh boh khuldi Nabi Adam. Rupanya Iblih ipike tinggai jih lam syeuruga. Jih, jih geupeutreun lé Tuhan. Nyan, nyoe peureulée beupeutreun gob, rupanya jih, jih peue? Nyang keujeuet buet akai brok dengki nyang ka nyan. Bak tapeureulée beususah gob, droe-droe teususah. Ha. Rupanya geucok Iblih geupeutreun laju keunoe donya, donya ka lheueh geupeutreun Iblih u donya. Nan tuho phon ijak Iblih. Iblih meunan treun u donya nan tuho ijak phon. U laôt. Iblih u laôt phon ijak. Nyoe, nyoe payah deungoe babeh, bèk karu eunteuk. Bèk eunteuk ban peugah Iblih jak u laôt, ban woe lakoe laôt deunyoe, akai woe Iblih lôn, ha? Tanyong lom na neupuwoe péng Iblih. Nyan han lôt jilbab neugeutumbok lé lakoe. Tanyong lakoe, soe peugah, Teungku Wahid. Hai, dak meurusan ngon lakoe droeneuh lom. Ka. Iblih itreun u donya jak u laôt, cit deungoe babeh. Kan jak kawén kot. Kan jak meupukat. Kan jak manoe laôt. Peubuet cit Iblih u laôt, jak peugah bak eungkot. Eungkot. Nabi Adam ka salah beuh. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geukutok lé Tuhan. Jak buka rahasia syeuruga keudeh bak eungkot. Ideungoe lé eungkot, ipeugah ju bak eungkot laén. Eungkot nyoe peugah bak eungkot jih, eungkot jih, oh, ma bagah that informasi bak grup ibagi. Ban saboh laôt jih peugah-peugah. Rupanya ban geukalon lé Allah Taala meunyoe basa nyoe, oh, meunoe akai eungkot. Karab ban saboh laôt geupeugah-peugah mandum nyan. Tatakot beurita nyoe iék u darat, beuseb i laôt mantong. Neucok eungkot lé Allah geutarek di lidah, nyang geupinah lidah bak eungkot. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah lam donya eungkot. Nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah. Pakon eungkot hana lidah, rupanya eungkot peugah keusalahan Nabi A, geupinah lidah Tuhan, nyang keujeuet eungkot hana lidah, laén sineuk mandum ka na lidah. Kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeuet cit ubé silop mirado lidah. Uleue kan kok bahaya, meucabeueng lom lidah. Tapi eungkot hana lidah. Hana patéh singoh teuiwoe awaknyan i laôt. Neukheun, "Eh, surée saboh nyang na lidah." Tu'oh lé pawang, pat surée neucok lidah droeneuh tu'oh. Seupot ngon surée nyan alét ma neuh. Kongko lakée. Hana lidah. Geupinah lidah Tuhan, pakon geupinah lidah? Gara-gara meuupat. Nyang keujeuet seubahagian ulama geupeugah lam kitab, nyan na ulama sufi, ulama nyang ahli ibadah, tinggai bak binéh pasi teungku, tapi eungkot lam laôt, ata binatang laôt han geupajoh, geupajoh binatang darat. Karena binatang laôt di laôt pernah tersebar berita tentang Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet, meunyoe meunan, hai. Neueu contoh, eungkot geutarek lidah Tuhan. Nyang keujeuet ureuëng meuupat di akhirat geusuet lidah Tuhan. Ureuëng nyang meuupat di akhirat geusuet, peue ta meuupat, peugah keusalahan gob meulikot. Meunyoe peugah beutôi gob meulikot, nyan pujoe geun. Tapi peugah keusalahan gob meulikot, nyan upat. Nyan meunan. Nyang habéh yo teuh kon watée di akhirat geusuet lidah, tée maté geupeukreueh lidah. Padahai lidah tanyoe ka hana tuleueng, tapi tée maté kreueh leubeh bak na tuleueng, nyan yo teuh. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Mata teubli, babah teuha. Teubiet su lam babah. Oh. Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" Meuulang-ulang Teungku Imum, "La ilaha illallah." Itu nyang that-that. Oh. Teungku Imum, "Oh, oh, oh, oh." Jadeh maté mah. Kèe honda-honda goe pakai. Na teupo kaméng. Na saja ai pusong. Dipo kaméng, dak meudeh malam dakwah keu ikat malam. Kadang kaméng wakaf. Ka drop ju singoh ka sambong nyan ju lom. Bukai lah puwak ka keunan keu kaméng jadeh dakwah. Ka. Meunyoe meunan ka. Putai lé bunoe teupeugah. Soe na teupeue? Puta cerita bunoe phon. Soe nyang na teupeue, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Bèk sampai meuramah droe keu hana ngon kuwoe. Hai teungoh tacerita bunoe, dalam donya nyang hina na nyang Rupanya na teumpat mulia, na buleuen mulia, na uroe mulia, na buku mulia. Alèh nyan na tutoe nyang muli, la ilaha illallah. Ka. Alèh nyan rupanya di antara makhluk lam donya nyoe nyang geupeugah lé Allah, na makhluk nyang mulia. Meutriliun manusia lam donya nyoe, tapi hanya satu orang yang muli, yaitu Nabi Muhammad. Nyan, nyoe keuh nyang akan tabahas. Meunyoe meunan makhluk nyang paleng mulia. Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nabi mulia. Iji meunyoe ka mulia uroe nyan, Teungku, meusi uroe, meusi saboh benda mulia. Nyan seutôt benda-benda laén mulia. Lagèe tanyoe mulia Al-Qur'an, Teungku, ban mulia Qur'an, tacok lapék meusi kulét leumo. Kulét leumo hana mulia, tacok kulét leumo, tarah beugleh, taadèe butho, tapeugah keu lapék Qur'an, kulét leumo mulia, nya kan? Icôm Qur'an lé ureueng, bah icôm poh 3 malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Icôm Qur'an. Ban icôm Qur'an, ka meucôm kulét leumo. Pakon kulét leumo ka imeungon ngon Qur'an. Cicok kulét leumo, rah beugleh, adèe butho, peugah keu tambo, lhai meulasah. Poh 3 malam meunyoe Qur'an meulapék ngon kulét leumo, poh 3 malam icôm. Ma kulét leumo tapeugah keu tambo, kan poh 3 malam ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda icok kayèe geurubung-geurubung, bum, bum, bum. Ipèh tambo poh 3. Tangkira jih tanyong lé kulét leumo, tanyong bang keupeue poh-poh 3 neupoh kèe. Beutôi lé ureueng poh sawo hai limpa. Man sawo keupeue neupoh lôn, ka meungon lôn ngon tambo ma keuh. Ci ka meungon ngon Qur'an. Ya, dikalon. Nyang keujeuet bak piléh ngon mantong ka meuhi. Nyan cara piléh ngon mantong. Nyang keujeuet bèk salah-salah piléh ngon. Maka ci neukalon ada bak TikTok, lôn kalon nyang meungon bak TikTok, ilôn hana TikTok, hana peunah seutôt, beumaté na han teumeung. Hana bak TikTok ilôn. Teuma kalon teupeuleumah lé gob, teupeuleumah sa nyang meungon nyan, rupanya nyang teungku sabe-sabe teungku inan. Nyang seleb sabe-sabe seleb. Nyang salaf sabe-sabe salaf. Sabe-sabe geutai inan. Lôn kalon teuh peungalaman, rupanya meunan ku. Teutajak bak jalan, teuta-eu moto idong. Bak idong sa moto bus Kurnia, Kurnia, Pelangi, sabe-sabe bus idong. Nyang taidong tronton, tronton mandum. Nyang ikeue galon di Sungai Lueng Teungku, taidong moto gerubak, moto gerubak mandum. I moto mewah, sabe-sabe moto mewah idong. Bang geudong Avanza, Fortuner, Pajero, Musapat, CRV, sabe-sabe moto, moto mewah geudong. Nyan hana peunak seutôt moto meu lam kawan nyan hana idong. Moto meu sabe-sabe moto meu idong, beko sabe-sabe beko. Nyang neu bak piléh ngon. Nyang keujeuet bak piléh ngon meunan. Buta tu'oh piléh ngon. Kon mandum jeuet tameungon. Seuôt aneuk dara blah radeh, ikheun lé aneuk dara. "Alah ustaz, kita pilih kawan itu kan jangan pandang-pandang bulu." Kayaknya itu kan? Jangan pandang-pandang bulu. Iya, Dek, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Memang tidak pandang bulu, tapi neukalon nyang le that bulèe nyang mawah, ha. Maka na bahasa ngon meunoe jih tanyoe piléh ngon. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang seukeudar bak keudè kupi, han jeuet ba u rumoh. Nan doa, eh? Na ngon teuteungku, meusi gobnyan teungku jeuet geubaca Quran, roh teuh geubaca Quran, nyan taba u rumoh. Teutrok rumoh, geutabi bu-bu rumoh takheun, "Teungku, nyoe pat lôn." Neupiôh rukok, Teungku. Hai jeuet cit. Tajok, tajok rukok-rukok lé, lheueh piôh rukok takheun, "Teungku, aci neuteungoh Fatihah lôn sigoe, Teungku. Ilôn Fatihah that trép ka Fatihah jameun, Teungku. Hana update-update. Nyoe ci neukalon, ci abut neudeungoe sigoe, na beutôi Fatihah lôn. Fatihah awai that, Teungku." Boh ci kheun ilée, "Uneuk deungoe sigoe." Ya, takheun teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Beutôi Teungku. Oh, mah, op, op, hôi deh. Nyan beumeutasydid bacut. Iya beumeuteugon. Bèk iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ya, meutuléh ihdinas siratal ngon sad meutuléh, siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Itanyoe tawa hana update, ihdinas siratal mustaqim. Ngon sin tabaca, siratal. Jadi watée talok lam kitab, siratal keupiting makna. Bieng. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami keupiting yang lurus. Soe teungku, oh, patôt ka na deudeuh meuseujid, ka teuseutôt bieng teupat sabe. Patôt keu mugreb göt meuseujid, lalu lampông bieng mantong krek, krok, krek, krok, krek, krok. Ah, sebab bak kheun ihdinas siratal mustaqim, bieng leubeh lagée. Adoh tunyok-tunyok bieng lakée bak Tuhan bieng nyang teupat. Ya, jadi ta-update Fatihah. Nyan ngon lagée nyan jeuet ba u rumoh. Ka saboh? Nyoe ngon nyang jeuet ba na ngon seukeudar bak keudè kupi sagai. Bayeue ié, bayeue ié uroe nyoe, bayeue ié keudeh, singoh bayeue ié keujih, ka abéh urosan bék ba-ba u rumoh. Kiban teungku ngon bék ba u rumoh? Ha, ci deungoe lé. Droeneuh ureueng inong. Hai. Meusi peurumoh tanyoe lagak, tari that-that. Peurumoh teuh kulét putéh. Peurumoh teuh, i gob laén ka habéh skincare lapan boh tong hai tem putéh. Itanyoe ban meurumpok sika putéh ju, peurumoh teuh lagak tari, nya, droe teuh hana lagak. Tanyoe lakoe kan, aléh kiban pih tinong nyan, aléh seupôt mata watée nyan aléh kiban. Itanyoe lagée ka tron Thailand. Ijih na meuhibot Malaysia bacut. Ah. Itanyoe hana lagak, meurumpok teuk agam laén ngon teuk ganteng, ureueng putéh raya panyang lagak ngon tanyoe, nyan bék ba u rumoh. Bék ba u rumoh, bayeue ié keudè sagai. Sai lakée jak u rumoh, bah hana lôn i rumoh, payah that. Ilôn pane na jareueng that na i rumoh. Hai meunan ju peungeut-peungeut bacut. Bék watée meurumpok agam laén ganteng, teuh aba u rumoh, itanyoe peurumoh teuh tari. Ilakée leumbôi HP peurumoh teuh. Ilakée leumbôi WA, nyan hana pre chat peurumoh teuh. I-chat ju thap tup thap tup, iceumeuchat. Itanyoe tajak ceumeuchat, oh laén ijih rumoh tanyoe ceumeuchat. Bak iteumeung péh plôk-plôk chat lom. Itanyoe iho bak tuasan tajak laboh bukan ijih rumoh tanyoe ro. Iteumeung laboh, iteumeung laboh, itiek lampu ago langsong aju, ibahu buka-buka dawa beureutoh. Bak teubot tuasan lom buji. Maka kok sakét ngu? Ya, makanya ngon model nyan bék ba u rumoh. Kutai lé ka, pujuk ka u laôt dakwah. Hai meunurot dakwah bak teungoh laôt ka lagée nyan. Ka, oh ka trok cerita. Ka hana meuho lom. Pahé di pusong nyoe. Teungoh tapeugah bunoe ci neukalon, maka na ngon nyang jeuet taba u rumoh, ngon nyang geutapiléh. Maka beuhati-hati bak piléh ngon. Hana mandum ureueng jeuet tameungon. Nya, neukalon asai ngon mulia, lagée Quran meunoe, mulia kulét leumo meungon ngon nyan. Nya, lagée tanyoe meunoe. Tanyoe na peureulée na neueu ka ureueng icom-com jaroe, na ton eu ureueng watée meurumpok icom jaroe model meunoe, na ton kalon. Ibalek-balek. Ha, meunan. Na tom neueu ureueng lagée icom jaroe lé gob. Ha, tho bak tanyoe meunyoe tapeugah aju Abu Paya Pasi, Abu Mudi kan. Ulama-ulama ka meunan taicom jaroe lé. Ibalek-balek meunan jaroe kan. Ha, itanyoe na hawa teuh beulagée. Hawa. Thon ami muda, hawa teungku. Oh, ya, hawa, na payah beuet deh. Ha, na payah beuet keu meunyoe hawa ibalek-balek jaroe kan. Tameungon ju ngon ureueng nyan. Tajak ju sampéng Abu Paya Pasi. Beutoe tajak, siap tajak ngon Abu Paya Pasi. Tajak nyan, tamat ju jaroe Abu Paya Pasi, taculok ju jaroe tanyoe lam geutiek kaya. Mam ju jaroe tanyoe lam geutiek kaya. Jaroe kaya ka lam geutiek tanyoe, tahu ju. Ya, ju. Siap tajak aju ngon Abu Paya Pasi. Maka ka trok gob laén jak teugom jaroe Abu kan. Siap iteugom jaroe Abu, icok. Ibalek-balek jaroe Abu, man jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu, tinggai tajok aju. Man 10 droe ureueng mumat jaroe, lhée kana nyang silap bilang kawan. Iteugom jaroe Abu, peuet goe balek-balek jaroe tanyoe. Inan siah. Dua goe cuma cok kan balek. Alian takheun ju tinggai latih mubuet, lheueh nyan jiret han takheun. Sikaroh icom jaroe-jaroe tanyoe, pakon tameungon ngon ureueng nyang icom jaroe. Nyang keujeuet asai salah meungon, tameungon ngon agen sabu-sabu. Hana payah peubloe waré, hana payah pakai. Hana meungon ju mantong ngon jih, jak ju hana jak jih, tapi teutamong peulisi, atai plueng meusigoe ngon jih. Nyan jan jak awai tanyoe lom. Pum, su beudé sigoe tanyoe lam bangga keudeh. Itanyoe lawan nyang puta. Peue puta ma keu ikai ngon sidon dua ku. Mong kilo barang sajan ni. Rab ramah ke. Alah, kuteumeung grup pageue kira aju, kira aju. Lheueh kugrob pageue nyang meusawak ku inan. Ka kira aju. That jai ka kira, meutakira-kira nyang mantong. Jih peugah haba tanyoe susah, ka kira aju, ka kira aju, that jai kira, mulai phon ka kira aju, ka kira aju. Tateuôn hai kumira ke, ka kira keudroe. Ka. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nabi mulia, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Seubab Nabi nyan ka, nyan ka trôh tamong bak ceurita pakon tapeumulia uroe lahé Nabi. Hai mieu. Nabi geuhijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Teutrok u Madinah geukalon teuk awak Yahudi. Di Madinah na Yahudi watée nyan. Ubena ureuëng Yahudi Madinah ipuasa. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi nyan, "Hai, pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura. Nan tujan Asyura? Uroe keu-10 buleuen Muharram, ya. Pajan Muharram? Yoh gohlom Safa uroe nyan. Ya kan? Uroe nyan keu Muharram, lheueh Muharram Safa baru Rabiul Awal. Nyang keujeuet tanyoe le ureuëng tuwoe keu Muharram. Baroesa di Aceh meusigoe tutôp até tuwoe keu Muharram. Itamong 1 Muharram, padahai peristiwa Muharram kôb luar biasa. Tapi baroesa di Aceh itamong Muharram, konser ipeuduek. Ipeuduek konser di Aceh. Masya Allah, nanggroe syariat, dumpeue na i dalam, tapi konser ipeuduek. Beudôh ureuëng tanyoe seubahagian meutapeudaleh teuh keu ulama, ulama tapeudaleh, tanyoe ka pungo peusalah ulama. Meusidroe hana soe teuingat lé, beudôh tanyoe teunak ulama, adak meudeh bék ulama iteunak soe cit, iteunak ureuëng peugét, iteunak ureuëng jak, iteunak ureuëng meulagu. Keu awak meulagu meusidroe tan soe teunak. Awak meulagu sampoe ureuëng nyan meulagu-meulagu ju keudroe. Itanyoe beudôh jak teunak di ulama. Ulama han geuteupeue tham. Nyan tajak peugah. Man bak ulama mantong tham, itanyoe ho tajak. Nyang ikah nyang peugah nyan ho kajak peugah ka tham. Nyan, tanyoe mandum peukon umat Islam. Keupeue jak peusalah ulama? Nyan keu Muharram. Rupanya Yahudi ipuasa bak 10 Muharram. Geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa?" "Hadza yauma Asyura, uroe nyoe 10 Muharram." "Ada apa dengan 10 Muharram nyan?" Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Peujeuet ka puasa lé awak kah?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe falaqallahul bahra li Bani Israil," geupeugah lam kitab, 10 Muharram uroe geuplah laôt keu Bani Israil. Bani Israil, awak Israil nyang prang ya Palestina uroe nyoe. Geuplah laôt di Tuhan. Nan teukan geuplah laôt. Rupanya Nabi Musa, masa Nabi Musa nyan. Masa Nabi Musa raja, Raja Fir'aun. Raja Fir'aun bak simalam meulumpoe. Meulumpoe Raja Fir'aun rupanya hayeue that-that lumpoe. Watée lumpoe beudôh beungoh Fir'aun, ipeusapat ubena dukon. Ipeuduek dukon mandum sab, ipeuduek dukon, itanyong bak dukon, "Wahai dukon, ilôn beuklam keu meulumpoe nyoe, nyoe, nyoe lumpoe lôn. Peue makna lumpoe lôn?" That jai dukon. Seuôt ubena dukon nyan mandum seuôt, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, lam nanggroe droeneuh keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Aneuëk agam nyan nyang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Aneuëk agam nyan akan jeuet keu raja jih, ipeutreun droeneuh dari keurajaan." Nyan ubena dukon mandum nyan ijaweueb. Kok hayeue dukon Fir'aun, saban jua nyan lagée meukeulumpok, sigoe jawaban. Kan beda ngon dukon tanyoe nyoe. Itanyoe ban sakét, bék tapeuplong bak dukon nyang geupeugah, "Oh, nyoe manok putéh." Rupanya ka hék lé tasi manok putéh, peuplong bak dukon laén, geuseuôt dukon laén, manok itam. Rupanya hana puléh na peuplong keudeh ka kaméng itam. Ban tajak bak dukon saboh teuk, siap, igoe nyan geuteuk keu keumeunyan lom. Siap, meugeumubuet teuk. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Pusong atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi nyang ka gawat lom. Saboh keubirie beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukan tacak semprot beuruna. Rupanya dukon nyoe hana persatuan. Dukon Fir'aun beusigoe cuma dum. Keuneuk lahé aneuk agam, itanyong lé Fir'aun, "Hai, ka lahé?" Ijaweueb lé awaknyan, "Gohlom, mantong lam rahim, mantong lam sulbiyah, mantong meurupakan manika, gohlom meurot lam rahim mai." Teuingat Fir'aun, "Oh, nyoe rayeuk that keuseumpatan mantong. Mudah that cara mantong. Peugöt peungumuman." Raja Fir'aun rakyat dum peurintah dibi, bèk meujimak dan watak deungon isteri. Nujum peugah akan lahé dalam negeri nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Rupanya teuingat Fir'aun, ngat bèk lahé aneuk agam, tinggai bèk tabi meutuboh mata ureueng agam. Meunyoe meunan hanjeuet meukawen. Peugöt peungumuman tipèk rata jalan hanjeuet meukawen. Ya, peraturan baru. Lagèe peraturan lawét nyoe, na tom teungoh-teungoh udara ka deh. Na tom teungoh-teungoh udara. Neujak u lanta sigoe-goe. Bèk habéh umu neupusong u lanta nan teumpat. Ituléh bak teungoh kota uroe nyoe hai mi kon, na lôn kalon malam jih bak ituléh. Ureueng inong hanjeuet sunat lé. Hai bi sunat, peraturan pemerintah uroe nyoe. Ureueng inong hanjeuet sunat. Nyan hom ni droeneuh. Itu nyang ka tuha-tuha, ada hana peugöt lé jeuet. Daripada yue lom keulai tiga tu, kukok jra tu cit. Ya, nyang mayak-mayak. Ya inong hanjeuet sunat. Nyan neupreh dua uroe teuk agam hanjeuet sunat. Mahot jak tu nyoe. Ka, ini peraturan. Fir'aun lagèe nyan peugah peraturan. Hanjeuet meukawen, ngat bèk meutuboh. Meunyoe meutuboh, rhot manikam lam rahim ureueng inong jeuet keu aneuk agam. Ka nyang hana meukawen. Nyang ka meukawen, hanjeuet éh teupat. Ubena ureueng agam hanjeuet éh lé rumoh. Hanjeuet lé meutuboh. Tiep malam rata rumoh jak peuriksa lé teuntra, hanjeuet na ureueng agam di rumoh. Nyan ban. Nyang ka mumè-mumè mandum jak peuriksa. Nyang gohlom mumè tiep malam jak peuriksa rata rumoh jak teuntra jak tanyong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumè. Bahasa Indonesia mumu ju. Hamil, hamil. Ata tiga-tiga meunoe jih kan. Na nyang bahasa Indonesia, bahasa Indonesia han teumeung payah tapeugah bahasa Aceh. Na nyang bahasa Aceh han ilok bahasa Indonesia. Neu bahasa Indonesia meunoe, han meuteumang bahasa Indonesia, bu bahasa Aceh jih berupa. Ka? Ci neukalon meunoe contoh bahasa Indonesia. Jeuet ni droeneuh ci neukalon. Naik ho bahasa Indonesia, mesti naik. Naik ke mana, Bu? Ke atas. Naik ke, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, keluar, keluar ke tu. Engkah meuteumang. Nyan jeuet teutat bak Google, ibeuet jaroe Google. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, ada pun kan? Hai keluar, keluar kata oleh ureueng. Pane nyoe keluar, keluar. Sika keluar, keupeue keluar? Iji bahasa Aceh baru meureumpok. Meunyoe bahasa Aceh meureumpok, watèe, trôn, u miyueb, tamong, u dalam, teubiet, selesai masalah. Nyan neupeugah tré keu talo keu. Ka? Nyan kan? Nyang bahasa Indonesia han meureumpok, tapi bahasa Aceh meureumpok ka. Jak tanyong rata rumoh ju tanyong. Bu, na mumè droeneuh? Hana. Ubena ureueng mumè jak tanyong lom. Nyang mumè-mumè tiep malam. Ka lahé peugah lom. Meunyoe lahé aneuk agam, poh maté. Asai lahé aneuk agam jok keu kamoe, cok ju peudeueng, puak, poh takue. Nyan inong jeuet seulamat. Rupanya mak Nabi Musa deungku, mumè rumoh meusigoe na roh itamong. Asai neutamong bak rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé sidroe teuntra, "Ho kamoe jak lé, tamong rumoh nyan. Bèk tamong di rumoh nyan. Hana peue pareksa, ka lheueh pareksa ilôn, padahai jih pih tai pareksa." Rupanya meusigoe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Meulahé teuk ban lahé aneuk Nabi Musa. Ban lahé agam ku sibak agam. Ban geukalon lé mak Nabi Musa, "Ya Allah, sibak agam lagoe. Kiban cara nyoe, meunyoe han tapoh, ipoh lé Fir'aun. Man daripada ipoh Fir'aun, kon gét tapoh keudroe teuh." Teuh keuneuk cekak, meunan kalon aneuk geukôb lagak, kôb tari aneuk geuh, uma han troh até, lagak that aneuk. Nabi pane na nyang hana lagak droe. Adak meurôh duek-duek aneuk tanyoe siat. Meunan cuma takut. Tak ke awak Rohingya keunoe kaya. I laôt kulét, i laôt bèk trok Rohingya, rupanya Ratno ikirém. Baroesa i laôt han kubi kawan, rupanya ikirém cara online. Bukai lé. I Nabi Musa ban geu-eu lé mak geuh cukôp lagak aneuk nyoe, la ilaha illallah. Kiban cara teuma. Han kupoh, iteumeung lé Fir'aun ipoh cit. Mai keu mata dipoh ék tateun. Kiban cara lé aneuk nyoe, oh Tuhan, tinggai geuh alah daripada ipoh lé Fir'aun. Meunyoe iteumeung lé jih ureueng ikoh takue, lôn ipoh, itot rumoh-rumoh teuh lom teuh macam dunia teuh. Meunyoe meunan geukheun bak lakoe geuh hai neupeugöt tong di saboh. Peugöt tong keupeue? Neupeugöt ju keudeh. Ata peuhanyét keudeh lam krueng nyoe, aneuk nyoe. Peugöt di tong. Cok Nabi Musa pasoe lam tong. Peuhanyét di lam ié. Lam krueng hanyét, ju siap hanyét. Rupanya iba ju lé ié nangku meusangkot keunoe, meusangkot ijak ju keudeh. Geupike ngat hanyét u laôt. Rupanya ujong krueng nyan istana Fir'aun nyang keu ikeue krueng nyan. Ibinéh krueng nyan, nyang keu keunan ju nyan. Tinggai gah lah, ya Allah, dan ku tapeuseulamat, rhot cong jok, meusangkot cong mé. Lheueh bak janggot, meusangkot bak misée. Hana iteumeung lé bui, rungkôm lé asée. Peue jeuet keunan lom hanyét, hanyét ju keunan. Ikalon lé teuntra, teuntra Fir'aun. Di eu na tong, jak lapor ju. "Ya daulat tuanku, ada apa?" "Ada tong." "Tong apa?" "Pokoknya tong-tong." Hai na tong hanyét lam krueng. Oh, jak cok, jak cok ju, jak cok ju. Beudôh teuntra jak cok tu. Até Fir'aun duop, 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 duop. Pakon? Ingat Fir'aun. Nyoe peue tong nyoe peue na soe, peue tong soe. Ingat Fir'aun, mangat cit beutong soe ju, ngat talawan tong soe kali nyoe. Fir'aun, Fir'aun, nyoe bèk ho, bèk hu laén meurama kèe nyang keuneuk wow. Peue tong na soe, peue tong soe nyoe. Rupanya di tong nyan beudôh teuntra teuh ineuk cok. Bai jak teuntra ineuk cok tong nyan, ikeudeh jak. Jak blah radeh u teungoh lé. Ibeudôh hana ituho meujak pih teuntra, jak langue lé blah radeh, ijak lé blah ranoe. Tong nyan, iwét-wét tong nyan, iba lé bak saboh nyan. Ka keuneuk beudôh teuk Siti Asiah. Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Ya, geubeudôh Asiah geujak dong deungon bak binéh krueng. Ijak ju keunan ukeue Asiah. Geubeudôh Asiah geukheun geumat lé Asiah pakat ubena nyan peuék u ateueh. Nyan, kalon Asiah nyoe peurumoh Fir'aun, tapi adak pih peurumoh Fir'aun ku meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Nyan keuleubehan Asiah. Asiah ureueng meuiman, meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Jadi Asiah nyoe dua boh versi cerita. Saboh versi geuceurita meunoe, i Fir'aun Asiah nyoe watèe malam geumeukawen ngon Fir'aun nyoe ipaksa lé Fir'aun. Ilakèe poh ma ngon yah, ilakèe pluek kulét ulèe keu mata. Meugeumô teuh, kri geumô, geumeungadu bak Tuhan, "Ya Allah, daripada ipoh ureueng syik ku, ya Allah, neubi idin, ya Allah, keudeh lôn meukawen ngon Fir'aun nyan, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah. Nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah. Nyan nyang han kupulang keu jih. Tuboh kusagai kujok keu jih." Nyan rupanya meukawen teuk Fir'aun ngon, tapi meusimalam han tambong, han tameurumpok. Pakon? Watèe malam geucok Asiah nyoe Tuhan. Geupinah Tuhan. Geupeugöt Iblih saboh. Cukôp lagèe saban ngon Asiah. Nyan, saban ju lagèe Asiah. Jadi geupeuéh di sampéng Fir'aun. Man tiep-tiep malam ka keu dibangun ngon dek Iblih. Sebab Asiah nyang asli geupinah Tuhan, ka keutinggai Asiah rakitan. Hai Asiah rakitan kan tu'oh timbak na beureutoh that. Nyan saboh peuneugah, saboh peuneugah teuk kon meunan. Asai keuneuk éh ngon Asiah, meunan thok-thok pintoe malam. Nyan awai kan ka ipeugah aju. Ha, dak pasal tanyoe kan sigohlom mugreb ka peugah, "Asiah, nyoe pat, na lôn bangun. Tanyoe malam nyoe beuh." Soe lé Asiah, juga. Bèk tapeugah trang that, iteupeue lé aneuk miet. Rupanya watèe malam ibeudôh ju Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe. Ban ibuka pintoe, jibeudôh ju bèe wangi, wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Padahai hana geuboh minyeuk wangi. Tanyoe lheueh taboh minyeuk wangi, dudoe gadôh minyeuk wangi tinggai droe watèe na. Minyeuk wangi ho laén, hai ka meujampu ngon bèe geunteut peue nyang man. Maka talo minyeuk wangi lheueh geugeunteut. Geunteut pih bau manok ruboh rupanya jok. Mampu deh nyang meunan lakoe teuh teurimong dalam. Rupanya hadirin yang berbahagia, nya, teuh ibeudôh Fir'aun bai buka pintoe. Brak, ibuka pintoe. Bai neuk tamong ibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Nyang keuhinan jurubah, bum jurubah. Teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe lheueh mugreb teungeut poh 3 uroe jaga. Teuh jaga poh 3 uroe ipeugah bak Asiah, "Asiah hana jeulaih beuklam. Teungeut that. Malam singoh beuh." Ha, malam singoh geuh nyan lom sabe-sabe lagèe nyan. Asai reuncana ineuk peubuet kon-kon, cit ka teungeut Fir'aun. Nyan ban bèe mangat Siti Asiah. Keu di Fir'aun ka, peue nyang mahai ka gantung kloh lah kan. Pokok jih meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Nyan keu Asiah nyan. Asiah. Rupanya geudôh Asiah geujak dong nyan, ijak jutong nyan bak Asiah. Nyan, nyan hinan keu contoh. Bahwa tanda ureueng gèt geukirém bak ureueng gèt Tuhan. Nyan jeuet keu saboh contoh ureueng gèt bahwa geukirém bak ureueng, walaupun hana lazem that lagèe nyan. Hana musti lagèe nyan, tapi keubanyakan lagèe nyan. Nyang keujeuet meunoe jih, tanyoe kan, nyoe lakèe meu'ah tanyoe ureueng inong. Ci neukalon lakoe neuh, nyan lakoe geutanyoe geukirém keu geutanyoe Tuhan meunurot tanyoe. Meusi tanyoe agak cot-cot bacut bahasa, nyan lakoe cot kirém. Neupeugah até ilôn pakon lakoe lôn hana gèt akai, brok that akai, teungku droeneuh brok akai. Tanyoe brok geukirém ureueng brok itu ha. Aci neukalon tanyoe meukawen nyoe lakèe meu'ah. Nyoe lakèe meu'ah mi kan. Nyoe ci neukalon. Nyoe tanyoe lagèe nyang geukirém jodoh itu ha. Peugawèe ngon peugawèe geupeukawen itu ha. Neujak u Matang Geulumpang Dua nyan, rata-rata rumoh laga-laga, tatamong tata-eu pakai. Rupanya peugawèe ngon peugawèe, tata-eu lakoe keureuja kantô, peurumoh guru, lakoe teuntra, peurumoh bak bidan desa. Peugawèe ngon peugawèe peukawen Tuhan. Artis ngon artis peukawen Tuhan, ya kan? Artis ngon artis. Ureueng kaya ka ngon ureueng kaya meukawen kan? Sabe-sabe kaya. Nyang baroesa na ureueng Aceh meukawen ngon peu Irish Bella. Meuseujid keu jeulamé, meuseujid keu jeulamé. Itanyoe i sampéng meuseujid, hantom geujak u meuseujid meukeue jeulamé hana pat pakai. Maka ci neukalon ureueng kaya ngon ureueng kaya meukawen. Meusi rumoh nyan na Innova nyang geukirém Fortuner di rumoh nyan. Dara barô na Innova, Fortuner trok. Dara barô na Avanza, Innova trok rumoh. Dara barô grek ngon tulak tapéh. Moto meu tulak trok rumoh. Nyo. Maka peutani geupeukawen ngon peutani Tuhan. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh tukang seumulai likot. Nyoe kan taijek, tapi meunan keujadian. Lakoe jak u laôt, peurumoh bui pukat. Lakoe jak meuharok, peurumoh tukang kawé, tikat kawé rumoh, boh eumpeuen, nyoe kan? Hana meunurot nyan, nyang habéh gura ureueng geumadé, ureueng lakèe seudeukah, sabe-sabe lakèe seudeukah meukawen. Lakoe buta siblah, peurumoh buta dua blah. Nyoe meunan-meunan geupeugah. Jadi rupanya kan, geukirém jodoh tanyoe Tuhan saban ngon ureueng keumawe. Ureueng keumawe nan takalon. Ya, hai ureueng keumawe, nyang kawé. Meusi geukeumawe idéh darat, lam lueng geukeumawe. Lam lueng nyan eungkot krup, seungkok, bacé, ka ya. Meunyoe meunan geuneuk kawé eungkot krup, na peureulèe mata beuraya ubé mata yèk. Ha. Meunyoe geuneuk kawé eungkot krup ubeuet, meunyoe meunan mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, darut, glang, seurabèe. Meunyoe eumpeuen ubeuet, mata ubeuet, beuneung ubeuet. Meunyoe beuneung ubeuet, geukawé ubeuet. Nyan siap, rab ikab, ubeuet ikab. Pak umpeuen modal ubeuet, nyang keujeuet laba ubeuet. Hai, modal kan umpeuen bunoe glang, nyang keujeuet ubeuet ikab. Oh, peureulée beuikab bacé Teungku beuraya bacut. Umpeuen payah peuraya, mata peuraya. Peureulée taneuk kawé bacé, nyan payah boh cangguek. Nya kan? Cangguek keu umpeuen. Meunyoe bacé hana rayeuk, berarti cangguek pih bék rayeuk that, tamat-tamat SMP lah. Oh, peureulée bacé beu-ubé boh beutéh raya. Meunyoe meunan cangguek, dosen cangguek. Cangguek purée kan tu. Cangguek purée keu umpeuen tajak kawé yée di laôt. Ikab. Ikab meusi glang taboh keu umpeuen gai bunoe tajak kawé yée ikab. Watée takawé yée Teungku ka teuntée surée keu umpeuen, beuraya lom umpeuen. Meunyoe meunan meunurot peue nyang peureulée. Ya, neukalon kan? Nyang keu meunan. Itanyoe na peureulée meulintée teuh beuteungku geukirém lé Allah. Oh peureulée, jok aneuk bak teungku. Nyoe umpeuen. Cok ju aneuk dara eu nyang gleh gangen, nyang putéh, teuisok sidop swallow, ék ta-eu, nyan model nyan jak kirém. Bék enteuk kirém bak teungku ukuran nyang model ka idiot, ha, tuha muba pih. Gelap masa depan. Teuta-eu jih, teuisok ija teuleukom lagée manyét meuteumé lam kubu ka 15 thon. Udeb lampu hana deuh, meunyoe maté lampu meutarabah meureumpok. Watée tayue jak ukeue, jak u likot, tayue rhah pingan, pajoh bu. Bék model nyan jok bak teungku, ci eu nyang lagak bacut pikeran, beugleh bacut, jak jok u dayah saboh. Cok ju nyang lagak nyan, nyang tari nyan siap, nyan boh bak umpeuen kawé. Beuneung beupanyang, hi hapiet, keudeh bak Abu Paya Pasi. Panyang lom beuneung, hi keudeh blang beuladeh. Peureulée lom beupanyang beuneung, hi beuladeh blang ju. Lewat blang beuladeh, u Samalanga ti. Bak Abu Kuta Krueng ti. Ban tatiek lam kawan teungku tatiek, han meurumpok teungku meusaboh. Lagée tanyoe keumawé i laôt lam kawan eungkot ban ta-eu cit lam kawan inan, ban meurumpok siap, meurumpok kayée hanya tiek ju keunan bram ju tatiek. Nyan dak meuhana umpeuen sigoe-goe roh nu. Muam tarok jukru ban ta-eu eungku ureuëng marok nyan guna nyang kan bak babah, bak rueng meukeumad. Bak iku meutakot ta-eu teukem, teupeubuet bak iku keunoe ka ék. Rupanya meucawiek ka lam kawan kot. Tabeudôh tatiek ju lam kawan teungku, meurumpok saboh lam kawan nyan. Siap bak tatiek u Samalanga na meulimong thon u Samalanga, hap iwoe tatanyong bak aneuk kiban nyan. Alhamdulillah, Ayah. Peue ta alhamdulillah? Ka beuet mahli, Ayah. Kon nyan kutanyong, linto kana. Alah, Ayah nyan malée gam-gam. Hana ikab lom, hana ikab. Jak lom aneuk dua. Siap, jak lom. Na meulapan thon ideh Samalanga. Iwoe keunoe u Pusong. Ilapor bak ayah, "Ayah." Peue ta, ya? Teungku jih, teungku toh. Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh, ma peue ta teuma? Keuneuk jak ngon mak geuh ngon ayah keunoe, geupeugah jak silaturahmi, Ayah. Ka ikab aneuk, ka ikab. Wah, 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 wah. Wah, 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 bék inan i luwa, peugah-peugah asèe i luwa. Wah, wah. Nyan ka jeuet takheun na. Wah, keunoe, bék pèp-pèp inan. Wah, wah. Ya, ni ka ikab, ni ka ikab. Geutanyong lé ureueng, "Ma 8 thon barô ikab, Teungku?" Hai, eungkot nyang mangat, nyang meuhai payah ikab. Nya kan? Cit nyang bak ureueng nyoe, nyoe cit nyang ureueng jak u laôt mandum. Meunyoe sulet, jeuet ka meurumpok ngon lôn. Eungkot nyang mangat ngon meuhai payah ikab. Eungkot seumilang lam krueng ikab sabe. Ha, janjan trok meusigoe minggu tinan na teuntèe ikab saboh. Ikan teunga ikab barangkaho. Han trép barô ikab. Eungkot koli laôt, payah meurumpok. Tiep-tiep uroe meurumpok koli. Bawai, nyang keu uroe nyoe nyang na. Masa nyoe bak pajoh khauri ku na. Han ikab bak kawé bawai, payah tapukat, nyang pih hana tiep uroe na bawai. Rupanya eungkot nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Soe lé ureueng, hai nyan. Let's go. Teupo aneuk lé. Ah, jai. Udeb apa? Bak tuasan Sinar Baru kadang, beuh. Bak Sinar Baru lah. Bukan, peubuet ka keunan. Hai, deungoe tapeugah tanyoe eungkôt payah ikab. Geuseuôt lé ureueng Pusong, "Hai Teungku, peue payah hampa bak TPI nyang bak ipeutreun-peutreun bot nyang tadong tatiek kawé ikab?" Beutôi, suwiek. Suwiek hana payah that ikab, eumpeuen pih hana payah, jih tatuh ék mantong peunoh idang. Kan? Meunyoe meunan-meunan jih nyang payah nyan ureueng nyang saleh nyan payah tateumé. Seuôt ureueng inong, "Ilôn kana, alhamdulillah, aneuk lôn kana jodoh, Teungku." Ureueng nyan bak lôn peukawén, dan 2 buleuen lôn nyan ka ilakèe-lakèe lom saboh teuk, dia ilakèe. Beutôi nyang tui, puhan man bagah-bagah meureumpok. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon tapuwoe keu ceurita Siti Asiah, Nabi Musa geukirém lé Allah bak Siti, neukheun lé Asiah. Hai. Ho teuntra kah? Buka tông, ci buka tông. Beudôh Fir'aun ijak keunan, siap buka tông. Rupanya bai buka tông ku bai kalon ka na agam dalam. Teukeujot Fir'aun, ka paleueng. Tajaga bèk na trok agam, rupanya nyang pat pih na agam gob. Ikheun lé Fir'aun bak teuntra, "Wahai Algojo, cok peudeueng koh takue aneuk manyak nyoe." Geugrob-grob Asiah, "Fir'aun, bèk, Fir'aun." "Peue bèk, bèk? Nyoe keuh aneuk nyang akan lawan lôn, nyoe keuh aneuk nyang peutreun lôn dari kursi jabatan." Geuteu'oh lé Asiah, "Hai, bèk, bèk neujak poh neu-eu, aneuk nyoe cukôp lagak ganteng, keudeh bah tapeulara lé geutanyoe, tanyoe pih hana aneuk. Hanjeuet ilawan lôn." Ilawan meunyoe gob peulara, ma meunyoe droe teupeulara, pane ilawan tanyoe, cit ka tanyoe peulara. Teuma ureueng inong ka meu'oh bacut bak peugah haba. Manteupo até han leumoh droeneuh. Fir'aun pih teuduek, puang. Fir'aun teuduek, kamoe agam, cungke balek ju. Cit reuloh deuh, bèk ôk sagai. Bai peugah nyan siap, aku rela demi segala-galanya. Mampu dayang. Dua lapéh tasot i luweue, ban dua lapéh tasot. Bukan, pupuk ka keunan. Ka, rupanya ka keuleumoh Fir'aun. Jeuet cit. Beudôh cok teuk Nabi Musa, peulara Nabi, watèe trok dalam istana Nabi Musa, deungon lam istana Fir'aun, Nabi Musa. Rupanya meugeumong watèe Nabi Musa, hai neuk miet keu kaimoe lé lakèe susu. Ua, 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 meunyoe basa tanyoe, ua, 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 meususah deh. Ikheun lé Fir'aun bak ubena ureueng inong lam istana, "Hai, jak bi susu aneuk lôn lé." Ah, ka nyang kat ka aneuk. "Jak bi susu aneuk lôn. Soe nyang item piep susu, bi susu aneuk lôn, meunyoe basa tanyoe, sibuleuen 10 juta kugaji. Sibuleuen." Ubena ureueng jak peutaba teuk susu, jak bi lé susu Nabi Musa, geuapit-apit droe geuh han geutem. Rata ureueng inong jak mandum bak pike keu 10 juta, geuada-ada hana paih muka culok-culok ju keunan, Nabi Musa han geutueng. Rupanya geudeungoe teuh lé mak Nabi Musa, geudeungoe beurita u luwa istana bahwa Fir'aun deungoe ipeupah bi susu aneuk miet. Geubeudôh gobnyan, gobnyan pih baleueng meulahirkan, tinggai geukuak-kuak bi susu, geudeungoe na péng bacut, geujak ju gobnyan. Jak meunyoe basa tanyoe geujak daftar. Geujak lôn jeuet, ban geujeungok cit ka aneuk geuh Nabi Musa. Geucok ju Nabi Musa, geupeupiep ju susu, geupiep ju Nabi Musa. Nya, rupanya adat dalam istana Fir'aun, Nabi Musa teutap geupiep susu bak mak droe geuh. Nabi Musa bak mak droe geuh geupiep laju nungku. Nyang keujeuet neu-eu Nabi Musa, mak droe geuh geutem, mak gob han geutem. Kon lagèe tanyoe, bak mak gob, oh, kok jumoe teuh. Mak droe dah geutem. Rupanya ka keuh meurayeuk teuh Nabi Musa nyan. Nabi Musa rayeuk bak saboh uroe, hana rayeuk lom, hana that rayeuk musim basa tanyoe mantong layôn bak saboh uroe Nabi Musa geuhôi ayah, geuhôi keu Fir'aun. Ayah, iteubiet su lam babah ayah. Rupanya Fir'aun nyoe nungku, ijih meusi neuk beurangkat, watèe neuk beurangkat Fir'aun, nyan meunyoe hana ikalon meulimong blaih meunét ateueh Nabi Musa, hana ikalon, hana teunang até. Teutap jak jingeuk layôn Nabi Musa, ipandang Nabi Musa meulimong blaih meunét, rupanya janggot Fir'aun panyang. Lagèe teumbaga keudeh panyang janggot, lagak keudeh lagèe sutra janggot jih. Meumahayôn-hayôn di janggot. Meuayôn-ayôn janggot, layon keunan teungoh jingok Nabi Musa. Geureungkhom lé Nabi Musa, krong bak janggot, geureuthom geurinta. Arab teusuet nyawöng jih. Sakét that-that. Hantom rasa sakét Fir'aun. Fir'aun 800 thon umu jih beusigoe hantom sakét. Beureusen hantom. Nah, hantom sakét. Nyang keujeuet mengaku.